Labangso abangke autonomous state alam aputhak. Ilitum ningkan 70 ta soselo autonomous state a-movement pensi itum pini arni anta kaprek kaprek political party, national political party ta labangso autonomous state pensi Karbi arat aphan ale cho-enlo. Labangso autonomous state pensi kaiketa vote chepahailo. Seta autonomous state abangke pini arni anta pachun pithekthelo, pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pini anta autonomous state pachun pithekthelang. Lasi kopi apotsi pachun thekthedetlo, kopi apotsi non anta itum chehang thu nang-aretlo. Labangso alam le pinong itum chethan ponnang. Lapen ilitum labangso autonomous state alam pen ko-ansi kepapranglo, ko-ansi kepaphi alam abangke nongve, labangso alam pen itum chethan nang. Adunthu abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum railway atum eviction ji alam aplong aputhak pi apotsi pini arni ta khangpringlo, pi apotsi ingsamrilo, labangso alam itum chethan ponnang. Kechengsi abangke neli, ilitum APHLC a-president akhei Sar J I Kathar aphansi neli kechengsi arju ponpo. Karbi Anglong Autonomous State a-movement pen penang an ariso ejang atum apran amoi damlo, labangso a-movement, labangso kachesong pen monit atum angbong tame hem rit anta chipri nanglo. Seta kechunji atovar pini arni anta council kachari, assembly along kedodun MLA, parliament along kedodun MP atum anta pini arni anta labangso kachesong aphan arjap thephai vangve, chesong dut haihe, kopi apotlo labangso alam abangke sar le itum aphan klardak pen pathan nang pusi alangliphansi neli apor pilo. Kardom. Autonomous state lapen aphrang ke separate hill state pu alam pensi chesonglo. Chesong dut ke haihe puta ison abang kalilo, hai ta hailo. Muthe kachesong kopuson akachesong ma labang. Ilitum ASDC atum ta labangso alam chini je extra parliamentary lapen parliamentary. Extra parliamentary akachesong abang ke lake itum UPDS atum, KLNLF atum, KPLT atum, lapen UPLA man nene atum klembomlo, lake extra parliamentary lo, labang ke kache pu jakong pen thurphlut pu abang lo. La jakong pen thurphlut abang ke ilitum ke-un-e lo pu abang ke klardak lo. Jakong pen thurphlut abang ke lake sorkar atum ke, sorkar atum labang ke ilitum le son klemlo pulote kachehok thupo labang ke. Athema ilitum aphan case nangpebon kreikreipo, anke itum aphan nangkokreipo. Halaso a-law ari pen, aron ari pensi nangkokreipo anke. Labang chesong un-e, labang ke itum thekdaklo amat, athema kachesong un-e atheke itum amonit kom ong-epik, itum amuluk ong-epik, lapen itum ke thekthe ta thekthe thu-olang. Bang atum India adang isi bang a-billion amonit, a-crore anta 200 lone 300 crores pulone amonit atum itum lakh phlivet amonit atum ke lake chesong ke sungkrung khangjang la labang ke. Lasi lake extra parliamentary abang ke un-e pusi aphrang penta, aphrang APHLC ahut ta Captain Sangma atum, Professor G G Sewell atum, Basa Ingti Kathar atum, alanglitum aphrang penta pulo, lake jakong pen thurphlut abang ke klem nangne pulo. Lapen halabangso ahut undetlo. 1969 aningkan ilitum autonomous state ta longdunloklo. Muthe dengdedet pu abang lo. Lapen kithi ta autonomous state pen ajok, hill state pen ajok kithi ta ilitum apran ta dam nanglo. Lake martyr kechengsi abang lo, lake Upendro Rongpi. Rongpi Lumding pu ta pu. Lumding lake, Rongpi pu ta pu na. 1969 ani 1969 aningkan si alangliphan la autonomous state longlok apot vandet apotsi kapithi chu hala abang ke. Alangliphan kapithi anung pen riso banghini atum Karbi atum dolong arum chepatusi alangli Upendro Rongpi meeting pen kevang cycle pen arni kangsam ingting rimrim apot ahem ta hala Hongkram tovar chekok along lo, kado-i tini ali pu Hongkram tovar chekok alongsi ahem do. Alangliphan aphu thengdaksi pithilotlo. Lake ilitum Autonomous Hill State ke, kevan pen ajoklo. Kehang apot kali, kehang apot ta lo, lapen kevandet apotsi alangli apran dam nangkoklo. Lasi non abangke ilitum itum aphan nangpuji mene, itum doklip puji mene. Itum le parliamentary kadi. Parliamentary pulote election haivek nangji lama helo. La election kachepehaiji helo, itum a-movement lo kachesong lo, lahelo. Labangke Karbi kedo-an atum Inglongso atum an chinilap nangji labangke. Election kachepehaiji akam keklem helo kachesong lo. Lahelo. Anpar ke la kali pulote ke jakong pen thurphlut abang lelo lake. Lake itum aphan nangkokkrei pu labang ke. Lake chinilo ra lang lo. Lasi itum non pen chot kali, aphrang pen ta itum klemlo, lapen non ta laso akachesong abangke la arnivangsi APHLC atum ke meeting kedolo. La election kehai ra itum parliamentary ateng pen itum autonomous state kevan longji aphan lake keklem ke, lapen Sixth Schedule kapangtang longji aphan lason ni. Lapen isi alam lo nangdunlang sa, 1969 APHLC a-leaders atum kachesong a-movement pen abangke autonomous hill state itum aphan nangpilo. Nangpidet pen kedengdun nangji abangke election kehai atumsi dengdun nangji. Kalima? Kalang. Halaso election kehai atum kopi apotsi dengdundedetlo. Labangso alam alongsi itum kachini nangji pon non rat atum. Non ta lason thakthak lo, Karbi Anglong National Political Party atum aningkan aningkan nangcharilo. Seta alam abangke ningje. Seta kepalonglokji abidi pini arni ta klemklelang. Keningje ke election apotsi autonomous state alam ningjeji, haidetlo pulotangte assembly along ta ave, parliamentary along ta avelo, lapen ha council along amat ta resolution ta en haihe. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi labangso resolution jongsi lamrai chetokdet asonte pini arni itum autonomous state ta longji pulo, laso kechetok kave, labangso alam kopi apotsi non anta National Political Party atum autonomous state amen pen rat aphan chongthui ra lo sir, labangso alam pilo pu nangji ke. Atum aphan kopine akeber si doi ma? Oh, laphan. Lasi nangli tum General Secretary akehai aphansi neli arjupo. Autonomous state aputhak jongsi chethan pulotangte lake 1960 along pen history phurlo pute dingvoji he. Seta non abang. Non at present abangke lahelo, non ove kimi atum ke ilitum ahut isi autonomous state long-elo puta chini thedetlo. Pi pulo pulotangte pachininedet pulo. Hini alam abangke non at present ruling party atum, BJP along kedo atum, dei, BJP along kedo atum, even elected members atum anta kroi ingtungte. Je autonomous state ahut isi Karbi Anglong lapen NC Hills aphan pi-elo puke. Seta non recently nanglitum book fairs along pen chenglo, booth along nanglitum hala akehai Elwin Teron amara tok-elo gente, slogan Guns and Sixth Schedule pu kitab along di. La nangtum BJP amonit ma lo gente, nanglitum BJP amonit masi kachetoklo dada, slogan Guns and Sixth Schedule lo. Je autonomous state 1969 aningkan Karbi atum aphan pi-elo puke. Hadak option nangpi-elo puke di. Nangtum Assam si doi ma mate Inglongso Iyang si doi pu option nangpi-elo itum aphan. Nanglitum halaso kitab nangmu la Diphu lo mana do. Lake itum APHLC atum lake tok ta kali do lake. Lasi hadak tokdaklo mati. Ako a history mata alam mata ho. 1969 itum aphan hemprek nangpilo, option nangpilo, seta elected members atum. Halaso abang council kachari atum Congress atum di. Congress kachari atum abang halaso abang kroidundedetlo. Kekroidun ke itum mati elected members atum ke. MDC Raidang Ingti amet, jo laso kitab jo. Laso alo slogan Guns and the Sixth Schedule. Pulo dak autonomy makes over in Karbi Anglong. Akehai Elwin Teron si ketoklo lake. Lake ilitum APHLC pen ketok ta kalilo lake. Dak nanglitum langlo pulotangte laso kardom masi longlok. Je ilitum Karbi atum hala 1969 aningkan ilitum aphan nangkipi autonomous state. La option abang, ilitum hala autonomous state option abang, Meghalaya along kedodun aphan abang, ba hill state along kedodun aphan abang ke, Meghalaya pu kali, laso hill state along. Inglongso atum dora penang pu along abang ilitum reject dunde. Amat kedodun abang ke, keche atum along dodun rong, Assam along dodun rong. Anke Assam along kedodun alam abang ke, inut banghini atum aphan minister anghoi pilo. Dei, la-an asin ke jutkoklo. Lasi 70 years non ilitum chesong pon thu nangkok. Paphi nanglo. Paphi nanglo lake. Ako jongsi ilitum halaso option abang reject dundedet dunkok bosonte pini Karbi atumsi non kedobom Meghalaya along tame ilitumsi Chief Minister pen chenglok, dei, akaprek kaprek minister, arpu Home Minister pen chenglok, kadokave ta ilitumsi ongdung mene itum longdunji apotlo. Hini abang ke ilitum Karbi atum thek muchot thek thala dak mene dam atum abang prekchet. Dei, halatum long chupulung dei. Lahelo alam abang ke. Lapen ke ilitum jongsi Meghalaya ba non Hill State along dunkok bosonte Block 1, Block 2 alam, kaho border alam avedetji apotlo. Kalang. Lalo alam abang lasi kaphola ke 1969 aningkan National Party atum lo halata, Congress atum pen labangso autonomous state reject dundet ajoinelo alam abang ke. Lasi non 70 years nangkelerok ta election apor timsi political party atum labangso election manifesto deng pen laso issue en pen vote kachorekrek. Dei, seta haidetlo pulo tangte ilitum thang mane autonomous state aphan thangta keklem bithek longle. Non at present non ilitum MP pen chenglok ilitum elected members atum gente autonomous state aputhak assembly along, Assam Assembly along anta a voice raise dunde. La-an chot ta kali, parliament along anta ilitum labangso autonomous state aputhak raise dunde. Pulo tangte ilitum ning kethe dolang mante. Lasi non ilitum APHLC, non ilitum kedobom APHLC asong parjap thu nangkok ta lahelo je kedamtang 1969 aningkan Meghalaya mate Hill State autonomous state kosonsi kapalong ma, lason thot dei, democratically itum suluk sudak avepin pen, ingsamjin pen, constitution ateng pen chesong ponsi 1969 aningkan itum ka-reject dundet pachirui pilo autonomous state puthot vanpi vekji lapen vanthu vekji pu itum asemi ilitum labangso APHLC tame itum puthot alangli pulo je autonomous state kachesong ke itum ke-otthiplo pusi pulo. Ke-otthip chot ke ale ilo kelongle aphansi otthip chot. Kepalongji aphan a solution rinon. Pini Karbi Anglong arat atum ke autonomous state alam pen lo komat lante. Labangso alam abang ke itum chini nangkokji. Lasi non rat atum chini komatsi kapatikuklo. Komat alongsi ajakong dolo. Non ningkan 10 selo CM Tuliram Ronghang council ajakong kelongtang atumlo. Seta pini arni to. Ji pulo tangte, sorkar aphan pachiniji pulo tangte public rally along ningje chot ke chokche. Chief Minister angno masi ningjedun plum nangji. Ba Prime Minister dak vanglo, pi pusi ningjedun hai dalo, lo TP vangon. Ba Amit Shah hala dak, akehai Amit Shah dei. Kalang lo. Lapen ke nelitum APHLC pen ke autonomous state ke lake ene election issue chot pu nelitum matha damde. Matha damde ajoinesi nelitum ke kedamtang MLA election ahut ta nelitum ke poster along masi nelitum ke toktan toktan ono dak ke. Dei, kedamtang MLA election ahut ta. Lapen non kevangjilang election ahut ta nelitum ke openly si lake ningje dagi, openly si lake toktanji nelitum ke poster along ke. Dei, je jongsi autonomous state jongsi akenang do pulo tangte. Assembly along ilitum. Dei, assembly, Assam Assembly along kachedandun pen jongsi Assam government atum kroikre pulo tangte akenang do pulo tangte chethan penji MLA pen ta. Nelitum MLA kethurdun ke lake haladak assembly arlo AC ahem haladak AC atum kachidudun ni to ho ba konane Guwahati rongsopi kejui aphan nelitum MLA kechedam ni pu aphan ni. Akenang do pulo tangte kedamtang 1969 ahut ason athak akenang do pulo ta aku pen chububi. Lake thekdak alam lo lake. Pen non isi, neli ke karju thik ke karju thu kangtung lo. Autonomous state 1969 aningkan longloklo. Meghalaya lake long kali dei. Hill state. Meghalaya pu kali, non Elwin Teron kitab along ta Meghalaya state pusi pu he. Kali lake. Hill state si kelong, Meghalaya pu ke chiklo jon throk lone, ningkan isi aphi lone si Meghalaya pu amen keklang. Lake nelitum hadak doveklo. Nangthan seta lake, jonghil nanghili seta levelo nelitum abang chini pemelo hadak si dodun klung atum abang lo nelitum abang Shillong si kedo laso ahut. Lapen neli pu neli ik atum ta APHLC a member sai si, haladak Central Committee a member. Lasi labang ke ningje thap ison abang lason lo, lapen ison neli karju kangtung abang ke. Kopi apotsi autonomous state, autonomous hill state, 1969 ani, 70 aningkan longtang lok ti ta longlelang pu kipu kangtung kali titi lo man kopi apotlo la. Longlelang pu kopi apot kipu kangtung kali titi lo. Non la CASCOM a-leader atum anta pu longlelang pu lake kaningje thap pusi kipu. Kopi apotlo lake netum kethekdun lor atum lo. Long-etlo lake. Kopi apotlo la longlelang pu kipu kangtung re. Nangtum chini ma laso alam. Neli ke nanglitum masi karju thulo. Member atum masi. Mane, so bostu abang ke lason ne, kepatu ason atum abang ke aphrang meta he. Le autonomous state ke long-etlo, kelong abang ke. La 1969 aningkan si. Seta latum hala aphi ke la APHLC leader atum pen last chingvailo. Laso mane parliament along laso biponkoklo. La 2424A abang ke autonomous state lale. Lasi non puta la autonomous state pipe pute lake incomplete lo laso Indian Constitution abang ke. Bharat Samvidhan abang ke incomplete without the creation of autonomous state lale. Neli kachini kangtung abang ke la longlelang pu pu variety ti ke hala non kehang pu kachekrong atum si ka-reject atum lo mati. Amatsi netum ka-reject tanglo pu monit atum abang kapachini kangtung te, kidip kangtung lake, kachetherak lake. Lasi longlelang pu variety. Binong ke non ove kimi ha pamanghulo. Oh, athema hala 244A along ta Mikir Hills and North Cachar Hills pu tokdak ke di. Tokdak. Hala dak. Ketokdak-i athe ke la reject det official lake to. Kalang. Reject ji ako kali. Kalang. Laso a-law pe pass lasi la kelongtang ta ningkan isi abang ke long-etlo itum. Lasi si itum dengdedet apotsi hala parliament along ke-amend ahut ke Mikir Hills pen North Cachar Hills dengdedetlo, mo aphi ta jongsi hangthulote pu ke pu-i longlok adim hadak helo. Jongsi itum reject je pinlang pu asonte hedi, itum amen amatsi hadak si klangkledetji. Klangkle, klangkle. Latum ke reject je lang, itum amen nangpipe lang pu asonte hedi. Hala dak la 244A along amat Karbi Anglong pen NC Hills pu amen klangkledetji hadak. Non e klangdetlo ke hadak. Klangdetlo. Lapen isi alam lo na, la kopi apotsi kedengdundedet ma, kopi apotsi labangso autonomous state, Hills autonomous state kehang atum aphan kekhangkhedet ma, labangso alam abang neli isi alam pudai abang ke. Lapen itum Meghalaya along Hill State alongsi kehang atum alongsi dodunji ma, mate Assam alongsi dodunji pusi pulo mati. Halaso Hill State alamsi hang mati. Hills Autonomous State mati. Kalang. Meghalaya pudai kali. Meghalaya kali. Lasi kopi apotsi Assam alongri along dodunji ma pulo tangte CM kali, Deputy CM kali. Laso apot mati. Minister kali. Minister kali. Pini arni anta labangso aphurkimo si non anta CM Tuliram Ronghang ta non ta ingthumbom lang. Jongsi autonomous state longlok pulo tangte neta CM pen cholonglelo. Kecho pu neli pu nangkok, keklem puson ta autonomous state ta pachundetpo ke. Lasi non anta autonomous state kehang pu ke lake achoi chingchoi lingchot. Aning arlo ke autonomous state longledet nangpo, ne CM cholongbom nangpo, ne hem ingtuibom nangpo pu akemang si pini arni ta CM Tuliram Ronghang ta non ta mathabom lang. National political party atum aning ke non anta lason aketer dolang. Non pudam nangkok. Laso aning keter ke komantu pen nang nai klai atum a-leaders atum. Non national political leader atum. Ha 1960. Semson Sing Ingti akai. Alangli kedo la pirthe kedo tek akai ahutsi labangso aning keter kedokok si pini arni non ta aning keter dokoklo. Lasi, laso aning keter dokok ajoksi 1969 ta itum hemprek dengdundedetlo. 95 ta hemprek kelonglo, rat aphan pachongthuilo. Non 19, kali 2011 aningkan. Laso ta aning keter kedokok pusi kemang asai anta atum autonomous state alam pini anta pavedetlo. Non meeting along ningje abang ke lake mai ta itum alam ta pulo ke te. Meeting along keningje rat alam ta kali. Lasi non neli sar aphan karjudam abang ke Karbi Anglong arat aphan kapachinidam abang ke Karbi Anglong a-CM atum jongsi ningjeje, MP, MLA atum jongsi parliament along ningjedunde, assembly along ningjedunde pulo tangte, ilitum hemprek longji pu ning chethelang ma sir, nangli mathatha dam. Lake ning chethelo. Ako, non ta pulo hedi. Laso ke itum MLA, MP kangvai-i ke la Autonomous State Assembly along, Parliament along kaningje chot kali, resolution hadak paklang, pidunvek nangji pu aphan ke mati di. Non ke resolution pidunpo, hala ningkan pho a-term kejutlo bo pulote lasi kepidun titi. Aphrang ke Congress atum ta lapen non BJP atum ta dangtang lelo. Pupu sita a-member avedetpo apot, anya non pidunlelo ta thang ale avelo lake. Mo a-minute MP ta longthuthedetpo, hala kachiridunji abang ta, a-resolution memorandum kepidun apot ta kachiridunji abang ta avedetpo anke. Chiridun jokplotji pu apotsi latum kepi titi lake. Lasi MLA, MP, MAC kehai aphan ke, kehai kopi apotlo ma, ason kaprek kali, aphrang ke Autonomous State longvek nangji pu apotsi kehai nangji. Henlo ason kaprek kali. La Autonomous State longloklo pulote hala tovar ta ho, school ta ho, medical ta ho, la kadokave ta vangtoi pon apar ke. Lapu jo. Direct funding po ke? Kalanglo. Lake methang arideng si dokok po ke lake. Lasi lake, la non kaningjedundedet MP, MLA atum, CM atum kaningjejedet, lo ketokdedet, resolution ka-submit medet, President along kedamdedet, oi, Prime Minister along damlongle, President along damlongji ke ante. Damlong. President ke tribal amonit ke ante non ta. Damlongle alangli ke, alanglitum pi apot lake damdedet. Athema alanglitum aning aklong pen le Autonomous State ba se hemprek nangji pu kipu kali. Kali, aning aklong pen kali. Theklang dak te. Klangdak lake, lake cholong nangji pu aphan chot ana. Kecho aphan lo. Kecho aphan lake. Keklem aphan kali. 1969 aningkan sir. Nangtum ke hala pu Meghalaya kedo nangne. Nangtum ke kachebong do pusi pachobai do. Amatsi nangtum abang ke, pu abang de ahom Assam along dodun rong lo alam abang ke. Pachobai ahok kali ase, Karbi pen Khasia ke aphrang pen nangmepik. Mene Karbi atum ta Khasia along dampo, bepar beha klem longpo. Lason he. Ako Khasia atum ta Karbi Anglong vangpo, lason bepar beha nangklempo. Lasi chomang ase pu ta kedolo. Ram pu ta mene korte ason. Karbi pen Khasia. Jari jamai pu ta kepu. Ason. Lapen isi alam ne non pudam lang. Non ningkan 70 kepaphinang ke itum 1969 Hill State kedengdundedet pulo. Number one ke. Lapen labangso kedengdundedet pen ke ale kelong komatlo. Lapen a population aphai komatsi nangke-onglo, komatsi nangkejumlo ke 1969 Hills Autonomous State kedengdundedet pulo. Lasi labangso alam abang rat atum munthi pen non matha parsik nangji apor nangleroklo. Jongsi itum non anta national political a-leader atum aphan pathebomlang, national political a-party aphan non anta ardi pibomlang pulo tangte kevangji apor kangke non apisun kalilang, non ephrang vangsi sung helang. Lasi non chethan nangkokpo. Non Upper Assam, non Borpeta, Dhubri kedo la Muslim akhei atum, Lower Assam. Lower Assam lo, he. Muslim akhei atum pini statement kipi along abangke manghu thumeme asonlo. Sita abangke aphai do pu abang chechine si abang pulo. Nangtum jongsi netum Muslim akhei aphan nanglang selepik, nanghijinpik pulo tangte, netum aphan separate state nangpi nangpo pusi abang ningje dak lo ke. Pulo tangte Karbi Anglong a-leaders atum pi pulo laso alam ningje ahedet ke. Labangso question nang itum dokok kacharjuling dokok, lasi nang pele pino ilitum Rongphar Sangho pele nang pele pathana. To, laso alam aputhak. Mane latum la non child marriage hala POCSO Act aputhak lo mati di. Kachenek le. Isi kachenek pathedam ke hala child marriage pu pini pathedam si nephap nephru lo he. Karbi Anglong nep lo. Lapen ke kaprek kaprek adim ta nep lo. Seta latum main target ke Muslim aphan. Lasi laso Muslim aphan si kenep ta ke-ong lo, All Assam pen nearly 1 lakh so si non nep lo. Nearly si theklong news along theklong teng lo. Lapen ke ladak de, abatai batai kaprek kaprek pini pen pathe pulo asonsi, dak kedo Muslim atum aphan, Assam along do Muslim atum aphan di. Lahai ajoine kachechak un-e si, non abang latum ke netum ke separate state nangji pu kong. Non abang ke Muslim atum jongsi Separate state kehang hai pulo tangte latum ke constitution along ketok avelo. Article 244A, Article 3 along ta than avelo latum hangke. Latum jongsi separate state hang hai openly ningje hai pulo tangte itum a-leader atum pusi ningje hai dolo. Lalo. Dei, non la question ke lalo. Dei, question ke lalo. Ilitum konane public meeting along pu ningje chot pu ke lake lam jongjong chot mati. Ining thi chepaklang pusitame parliament along ningje pathi non, assembly along chepaklang non. Chief Minister ano, Prime Minister ano ningje non. Ako itum ke ning kithi nangji a-rights ta do. Do. Kaningje nangji a-rights ta do, people of Arunachal. It is written in the Constitution of India in Article 244A. Lake Constitution along masi tokdak lake. Lapen itum ke lake legal demand lake, kehang tap kali lake. Itum ke Article 244A nangtokpidak lo, lasi nangji pu itum ke hadak ke jongklok un lake. Dei, kola jong hai dia. ABC le kehang dak kali mati. Non na jong hai dia. Jong hai. Dei, kejong hai kali non abang ke ladak problems along abang ke autonomous state abang ke aphilam lo non ke. Dak border problems pen chenglok kadokave anta non abang ke sop thuru. Non abang ke o thupru. Dei, o thupru ma non abang ke pangsamri. Lapu ya, ke autonomous state alam, autonomous state alam abang ke non pangsamri amat, kalili kalala kopi pitong klem non abang ke lapu jo. Ha awareness program do chit, APHLC atum aphan lok si na target thu. Lapu mati jo. Autonomous state alam pen monit aphan awareness kipiji kali si non abang ke APHLC hala ilitum APHLC atum abang autonomous state kehang pangtang nangji pu do mano si non abang target thu lo. Dei, BJP ba komane elected members aphan ke-target nangji pule ke APHLC atum ke awareness pon kali mati. Kali. Ha? Kalang. Bosong ke hala APHLC atum itum kehang kong paragraph 27 ke ante. Non kedobom BJP along do atum aphansi amen than nangji pule itum kipu kali ke ante. Angtan atum kevang ke bige chetum aphansi amen than nangji pu ke ante. Oh. Ante kopi pusi BJP atum aning nangkoi dun nanglang itum aphan. Ha? Lapen laso alam pulo he. Mo nangli labangso alam paklanglo je paragraph 2 sub paragraph 7 keklemji aphan anta klem thu hai he. Hala ke haitang lo ke ante. Autonomous state ke heloving alam lo. High Court pen order pi-et aphi ta council atum abang pini arni anta council aron kacheselamji aphan anta kaphere pulo tangte kopisi ale kedolang ante. CM anghoi irai krim. MP anghoi rai krim, MLA anghoi rai krim, kopilo le dolang ke. Jongsi Karbi Anglong arat aphan jongsi keklempi, Inglong arat aphan keklempi pulo tangte non amat council arol selam ante. Lake APHLC aphan le pini order nangpi kali, nangpi ke, nanglitum council kachari, BJP atum kachari aphansi pini labangso council order nangpilo, hala court pen order nangpilo. Pi apotlo nangtum pini arni klem haihedet ke ante. Rat along chethan amo, je governor pen order un-e pulo tangte governor aphan case kipi aron doma avel alang. Governor ta constitution aphan kroive. Pini governor karjap kluk ta constitution athaksi karjap lo. Labang chini pame nai, seta pini arni abang ke rat along kethan nang ke kaita kapachobai alam kethan nang. Monit aphan kasorsa, kiputot alam abang si sorsa, lake MP, MLA, CM atum ot kali. Jongsi Karbi akhei aphan jongsi nangli kachinghon, nanglitum jongsi Karbi aning angthin dolang pulo tangte prapjin pen Autonomous State lapen High Court order abang nangtum klem sira ho. Jongsi klem thekthe pulo tangte, netum keklem atum dolang pu mangle di, nang rat atum ta nang matha nangkokpo. Lasi neli labangso alam pu lang, alang sar aphansi neli arju thupo, Kathar sar aphansi. Ilitum Autonomous State a-movement pen muhata neli pulo, Hemprek kehang amen pen rat aphan penang an national political leader atum pini arni an rat aphan cheneklo, chongthuilo, chobailo. Seta kopi apotsi itum a-Karbi arat atum non anta national political aphan aning dokbomlo labangso. Kopi akamathalo, kopi apotsi itum chelar thekthedetlo. Laso jongsi itum kachelar ave, national political party aphan jongsi itum pathebomlang, lapen national political party aning chethedobomlang pulo tangte, ale abangke Karbi akhei atum abangke longlelo pu abangke neli kachinidam asonsi theklonglo. Lasi nangli ahin pen kopilo pudamji, labangso alam nangle aphan paklar. Ale abang kopi apotsi itum non anta monit atum chininedetlo. National political aphi duntoi. Kopi apotsi duntoi tilo. Kopi akelong pensi, kopi aning achethesi national political along rat atum duntoi tilo. Labangso alam le rat aphan paklar sa. Hala kejoike pen alanglitum kipuver abangke, netum a-bill dolang pu badi. Bill dolang pass, pape pass jilang. Jerso poisa kelong nanglang dolang. Laso alam abang government ta chini. Lasi bill ta kape pass pe chenanam titilo. Hala election an papanghongdet titi. Ha election an ta bill pass pedetpo, election detlote pe pass po puthulepo. Amat election along ke la itum ahotur le he, BJP ke, inglong aso ahotur lo, la ahotur atum alongsi ako rapdun thurong titi. Laso along eson abangke. Eson abangke baru nang bill longjilang pulo. Bill longji lone longle lone pu thekthedetlo, bill longji pu apotsi nang National Party along dodunbomlo. Seta hala National Party along kedodun pen ajok hala keche atum amuluk abangke nangbatbomlo. Bangke nangtum non anta National Party along dolo apot ba dodelo apot pule bang nangkanghongdun kali hala keche atum abangke. Nangbatbomlo ke di. Mang nangbatbomlo, nangtum la BJP Congress along kedo atum, nangtum bill pass tame, pass pe tame, halatum abangke aphai ke nangbatbomlo, longle ta bang nangcherai ong ong onglo, sakori. Sixth Schedule a-power an ta bang cheraibomlo, lapen sakori an ta bang cherailaplo, anke nang bill longchom amat, hala kelongchom ahut abangke nang keche arum do nangkok lote kopulo. Hala pi apotlo mathadamdedet. Kalang. Halasi mathadam nangji. Lapot ilitum bill long tame longle tame. Lale alam kethe kalilo. Non. Ilitum non amat kederlo, abinong ke chu abatai le chu a-election ahut le APHLC haidet asonte, la keche atum kevang, lapen sakori bang aphan kipi an ke itum ington lap unji apotlo di. Kalang. Non ke nangpangton un-edet lelo ke. Ningkan pho lelo ke keder lepo di. Kalang. Jongsi hala re-election dode te ningkan pho lelo ke keder leji. La ningkan pho angbong keche atum inghong phrong ima. Inghong. Pi apotlo mathathedet Karbi atum. Nangtum hala bill kechohangdun atum. Pi apotlo mathathedet. Nangsopo gonatlo porhepo. Nangsopo gonat alonglelo cherai sakori, po. Sakori. Sakori gonatlo kelongpo. Lalo, lalo. Lasi laso keduk ajoine si Karbi atum longle ta chejor lo. Oi. Okay. Neli best example pi ampo de. Karbi Anglong arlo Karbi atum longle chejor lo neli chinilo. Keche aso atum ha. Neli akaprek kaprek ni pon de lo. Dokmoka along lang nanglitum. Dei, Dokmoka along pini don pharo don suri sose permanently hadak building bhari bhari nangchekim. Howraghat kedam atovar hala Bandre Terangpi school athengno Bengali nangplengset kente. Konat a-Bangladeshi atum lo lahai. Pini arni la, hala, la dolong nangpar pen la Denlong Road athu pini arni building side nangchekim konat a-Bengali atum lo lahai. Karbi atum le longle kejor kali ma lahai. Karbi atum si longle kejor side, nelitum a-record do lake. Lasi lahai ke non National Party aphan si pahaibomlang pulo tangte longle chejorbomjilang Karbi atum ke. Chejorbomjilang ako la. Tangte income source avelo ke. Income source ke avedetlo ke. Kechoji aphan avedetlo ke. Bang bill ta pipedetbomlo, sakori ta pipedetbomlo, contract ta pipedetbomlo. Ante kopisi dunbom akam ke dolang ma. Kopisi nang hala keche atum aphan hubidha avarsai kepithubomlang ma. Lasi itum kechini nangji, anke non neli ningje thudet le po, mute ne de chimene. Ilitum non ke Dokmoka anung anatthu si pule he, Dokmoka anung anatthu. Bang Samelangso si, isi a-district Karbi Anglong Howraghat a-district abang, Samelangso si DC office doji pu chini-etlo, bang keche atum Bongali atum. Amat bang Bongali atum longle kecherai damlo hadak. Karbi atum ke chinine amat longle kejor lapen list si pivaretlo hadak. Lapen ke ha inglong Langlokso bethe bang ke. Penang ador lo ti, Bengali masi. Non Samelangso ta oi, laso penang ta dovaretlo. Dokmoka, Denaghat. Penang ke dotang do mhanda, apiso ke entang do mhanda, bang ako dodun thubomlo. Samelangso lake latest lo. Lapen non Dokmoka ta plengsetlo non. Ningkan pho ningkan kep aphrang ke ave le, ASDC ke dobom ke ave, ahok lang. Ta non kopusi nangplengsetlo latum, building side nangchekim. Komatlo longle kejor lahai, komatsi patta kepilo ladak. Lasi, la longle kejor pen tonai lapen ke APHLC non openly si ningje daklo dei. APHLC nung patu dei. APHLC jongsi council kevang jakong kevanglo pulo tangte, la longle kejor, patta kipi keche aso atum aphan, angtan pen atum aphan longle kejor, patta kepi atum aphan nelitum nangnep labi lake. Lake ahok alam si neli daklo lake. Ningve pensi nanglitum aphan nangpachinilo, la longle kejorver atum aphan, lapen la keche aso atum aphan, patta kepi kachonghu atum aphan, nanglitum aphan APHLC pen ke lake nanglitum mo, nanglitum aphan arju nangkok lake. Mondol tame, ARO tame, ASO tame, jat tame, halaso itum komat ke mondol lake keklem ako bang action and inquiry nangkok ko. Halaso aningkan komat mondol rong asar tame, sorkari gaonbura tame, jongsi keche atum aphan longle kejor kepi, lease kepi, kacherapdunpo atum aphan an ke nelitum ke otvek. Non BJP dobom ba National Party dobom ke nangtum rengme san tahai meme. Nanglitum non laso talk show pen nangtum nangdun tahai meme. Seta APHLC jongsi jakong kevanglo pulo tangte nanglitum aphan, nelitum nanghangsi nanglitum nelitum aphan labangso utor answer nangpi nangkok. Kopi thesi kejor, komatsi longle patta kepi. Non ta nelitum labangso alam nelitum laso lahai approve do-et nelitum ningje pulote. Phuloni along, Kalibari along, di, Uttar Borbil along, komatsi patta kepi laplo. Khatkhati along. Khatkhati Lahorijan, komatsi longle kejor laplo. Ladak sob involve, komat masi involvement ma, kedo ma, mo APHLC jongsi council nangchari jakong vang pulo tangte, nanglitum inut pen inut, inut pen inut, nanglitum aphan, nelitum nanghang nangkokpo. Lapen nanglitum laso answer pen nangchipivek nangji halaso ahut. Lasi non pen nangpachinilo, non pen nangchiningrilo rat atum aphan, labangso longle kejor abang, angtan aso atum aphan kanghon kangjinso, angtan aso atum aphan longle kejor, patta kepi abang ington nangji. Bang amethang state do, amethang adet do. Haladak pachenam ma, hadak pachedodam ma. Ladak ilitum asapso adim kopilo itum kachejor nangji ke. Inglong aso dolangle chejorji pulo tangte, ilitum methang adon rat do gente. Di. Anke kipupu ke Bangladesh do, Bangladesh ke Muslim, Musalman adet ke, Miya adet ke pupu bodi. Lasi Karbi atum ke la Bongali Hindu aphan kanghon dundun bodi. Itum akorte pusi kachitin dun bodi. Di kali ma kalang. Kalang, kalang. Hindu lote Bongali seta itum akorte pusi kachitin dun. Lake abang ke, a-ok avi ke abang Muslim pen Hindu te ejatverlo abang ke. Akhei isi verlo. Akhei isi verlo abang ke. Dhorom si kaprek lo. Ako ham, Bangladesh ke neli si kachinilo, neli ko Karimganj DC kedo ahut. Bangladesh ke la Hindu Bongali atum dak kedam kachithi, chithi, chithi. Ansi ta neli thanlo. Kedam kachithi, kedam ta kejoipikji aphansi passport anta dak, passport office dam nangne. DC office si passport ta pepass det titi. Kapejoiji aphan. Pen hala kelong ta 18 aghat do illegal, mane alo ta avelo, thangta avelo lake, tax ta en-elo, thangta en-elo, Bongali atum Hindu atum si lake kasolai lake. Thank you, sir. La autonomous state ta longder ong chalo di. Longder ke National Party la, longder, longder kombo ilitum. Telangana ason charli nangji mati. Lake National Party jongsi dobom pulo tangte lake, ilitum ke der bompo. National Party jongsi dobom lang pulo tangte. Autonomous state ke demand a leader Karbi atum ta chilaplo. Apa istilah non abang ke, namchun nangkaprek angdeng namchun nang pini por dolo. Pen non isi angdeng abang namchun nang isi topic along namchun nang. Diphu railway station along railway department pen eviction ji aphan notice pi-etlo. More than ko-an a family dobom, 1000 a family dobom. Neli kachinidun ateng pulo tangte. Seta latum aphan eviction serek ke kopi apotlo labang non itum kachini nangji akenangsot lo. Eviction hai re. Dak komat akhei si ke-onglo, komat atum si dak non nangkedothiplo, labangso alam rat atum chinilo. Seta labangso Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM keche aso aphan pi apotlo non te eviction ahidet ke. Karbi aphan inglong aso aphan jongsi kachinghon pulo tangte kopi apotsi non anta labangso eviction nanglang le khangon pring lang ke. Ko ka eviction de eviction chot kali. Eviction det pen labangso district angtan toi nangji lanta. Apot eviction det madak longle pithudet pulote heno thumuchot pu labang e. La eviction na eviction setting lo. Eja, heno thumuchot lo labang e. Ejat lo lagi. Lam so sisi ajakong pithulo mati. Kalang lo. Nangtum mai dak railway along le pot din kimi nang pithulo pu abang lo mati. Lake ajakong pilo ke. Ai, non itum chini ke ja longle patta pithurong pu gente. No. Lasi prapjin pen labangso asai jong deng haihe pulo tangte APHLC pen mai chesong nangkokpo. APHLC pen abang ke kachesong abang ke netum ke democracy ateng pen netum chesong nangkokpo. Labang ke adai abang mo CM Tuliram Ronghang lo lake cheneng. Netum chesong democratic ateng pen. Lasi prapjin pen labang election klem nahai nangpo. Nangli duty lo. Railway line pen. Railway line pen nangli duty lo. Nangli jongsi Rongpangthir kedo Karbi aphan election hai. Railway along kedo keche aso aphan ipo nangli election haidet kente. Ko-an kopi a-Karbi akhei kachinghon lante. Hadak ke longle ta dopiklang. Judicial court kekimi aphan ke bang ladak longle nangji pu bang nangpupe. Nangtum kopine ale kelongji, kelongdunji aphansi nangtum labangso asai keklem. Ne jongsi Karbi atum aphan election lo pulotangte nangphan contract nangpipo putong nangtum hala kopine building kekim. Hala kelongdun abangsi chihung. Halabangsi nangtum kari. Pini arni abangke nangli haladak ale longdunde ma nangli eviction ta klem thuthedetlo ke. Judicial court a building kekim kangtung. Yo, la, jo, lalo ke. Lasi Karbi arong asor aphan chiphlung. Non eviction ni dolo dolo. Ha pu Jilangso ta eviction ni aphan chingkrak daklo non. Lapen Karbi arong side, lapen hala Dernanghat rong kimi non. Ha kang Inglong asor pen kevang atum. Ako, dak talo, eviction ko. Neli pudak ingtung. Railway along eviction hai. Oh, neli pudak ingtung. Tribal atum anke encroachers kali, Sixth Schedule area ke. Inut ta encroachers kali. Ajakong si nangpilo. Aro, alo do, dak Sixth Schedule along masi do. Ladak ta, la Karbi atum alam ladak ta tok ho. Ladak ta tok, dei. Ladak ta tok, ladak pilo pu, while the special custom of the Mikir, yeah, their addiction to jhuming cultivation, et cetera, necessitate that an arrangement must be made by which they are able to maintain their own system. Their own system. Ilitum Karbi atum alongle aron pedun nangji pusi dak ta kipu. Page 319. Page 319, Sixth Schedule along. Komatlo kasohi? Da Gopinath Bordoloi, JJM. JJM Nichols Roy, Rupnath Brahma, A.V. Thakkar, latumsi ladak kipu. Lake ha Constituent Assembly alongsi kachingki alam. Tribal atum aphan amethang aron kechepedoji aphan pu. Ante longle kacheron aron rong asar atum aram kahodai titi, lake Terang hem aram lo, Timung hem aram lo, Hanse hem aram lo, hala ke dovek lang non anta. Council atum ave pu un-e. La ALRR aron pen apot, halahei alongle ke sorkari alongle lo pu nanglitum declare un-e, aron ave Sixth Schedule ateng pen. Kachinine lo ti. Lahelo, anke jongsi nanglitum latum lahei alongle anke patta ALRR ateng pen patta longledet lang apot latum ke encroachers lo pu jongsi nanglitum pukok lo pulo tangte, nanglitum Sixth Schedule aron kevarlo lapen Karbi a-customary law ta kevarlo labangso Karbi atum. La Mondol tame, ARO tame, CEM tame, EM tame, alanglitum ke Karbi customary law kevar atum lo latum ke. Anta halatumsi anta netum Mikir Karbi akhei kangthim pu ako chiputhu bom. Aron kechevar bom. Anke hala ALRR aron ri pensi ke-en. Kalima kalang. Council atum non anta en-e lang ke. Chelangtha. Alo along chelangtha. Bang Assam government si nangpi bor-i gente. Lahelo. 1953 aningkan. Lasi council, lasi court pen ke, Guwahati High Court pen ke nangmena aron si selam pul gente. Kalang te. People ante non ta council selam ante. Lasi alam kethe abang ke, tribal atum an ke encroachers pu pu un-e. Tribal atum an ke. Sixth Schedule arlo ke. Lasi ko paragraph 20 along ta already declared lo ti lake. Area masi tribal area pulo lake. Oi. Pulo tangte tribal si ahemphu lo. Ahemphu lo. Dak encroacher tribal kali. Lasi tribal encroacher eviction, eviction abang ke lake Tuliram Ronghang si against a Hills Tribe against keklem. Alangli mena masi Inglong aso aphan against keklem chulo. Lasi kadokave aphanta pini labangso talk show along pen kapachini abang ke lahenlo. Kevangji apor abang ke nangli somar, nangli somar. Nangli pini building kimnoi. Nangli khei jongsi ave te nangli building kim ta le ave. Nangli luxury car le nam ta le avelo. Nangli Nangli somar le kethek-o pu. Kove abagan le the-o seta le. Rubber abagan tangho, fishery. Ekdom thedung thedung hapre kita nangkethiji ke abang keche atum si mo-an si. Keche atum nep lap ya okan. Nanglitum thekdam longji Tripura lo. Hala Recho Palace non komatlo kethi ke te. Hala bale nangtum ning chibi noi. Bang Bongali atum thijok. Mo-an isi ke nangkethi ke Karbi akhei le nangkethi kali. Inglong aso atum le nangkethi kali, nangkethi ke keche atum si nangli hem athengko along le ahem nangli bang si nangthiji. Karbi atum le Tripura ke nangkethi kali. Tripura lata ko chini thu nai. Tripura longle kethi ke Bongali Hindu atum, Muslim atum kali, Miya atum kali. Kali. Neli Miya atum me-o pule pudam kali. Seta ahok alam labang ke. Karbi Anglong ta bo. Karbi Anglong longle nangkethi ke Muslim akhei kali. Kali. Dei, labang chini pame number one. Assam ke la ini, Assam. Assam bang pudam pudam hala bang dokok thai. Bang akhei chanpi. 1 crore 4 lakhs do Muslim akhei. Assam lo. Assam lo. Nanglitum la Google along search lo. Census of labangso along census along 2011 a census along lang. Namoi Muslim akhei atum bang 34% dolo. Karbi atum ko-an lo, 0% pule puja ta henone. Ko-an lo Karbi akhei do. Labang le matha noi. Non Karbi Anglong ne ko-an lo, 44%. 44% seta hala 1,60,000 hala Bongali Hindu atum jongsi pangrum un thudet lote, 44 kali, itum ke 33% bak si do itum ke. Ante. Lasi nangli building kekim noi, luxury car kekim noi, nang somar thek un noi, nangli hem ke mo nangli priji ke. Nangli keche aso pensi nangliphan nangpriji nangpasungji ta. Karbi akhei le nangliphan nangpasungji kali. Nangli Karbi akhei aphan hotur kiti na bang nangtum chokchelo. Lapen Karbi apo abang nangli ning arlo chibi sirao. Jongsi nangli inglong aso aphan kachinghon, nangli somar aso aphan kachinghon pulo tangte, labangsi rat atum chinidam nangji. Vote ajoine pen, tangka pharo isi pen vote jokdet. Bill ajoine pen nangli national political along dunbom. Kopine sakori ajoine pen national political aphan pathebom pulo tangte nangli sakori klem ta nangli ale aridetji. Mo ahut isi ke nangli laso sakori keklem pen nangli khei nangli somar dak kedo thai detji. Labang le ning chibi noi kadokave ta. Lasi apor ta dolo. Bonang mana si cherai lap pati long. Pinong ve abang ke, nelitum apor ta dolo. Asomar ta mo kedo thai avedetji. Lasi kadokave aphan ta kachoro lo. Pini panelist bangpi aphan sitame la-an apor nangchipidun thek apot. Rat atum kamunthi nangji apor nangletanglo. Jongsi Karbi Anglong adet jok nangji, keche aso atum aphan itum pen, itum mena ajakong chelong nangji pulo tangte, nangtum matha nangpo je, regional political party mate APHLC atum aphan nangtum ning kachethedun noi pulo tangte 1969 ason Hemprek lapen autonomous state ta palongvek pu aphurkimo masi dolo. Halaso ta AST, pilo APHLC atum si Hill Autonomous State kachesong palonglo. Kelong abang ke, kehai atum abang nangne pudunkok. Non ason thakthak si keche aso aphan amen ingthanai puke APHLC 24 plus atum nangchesonglo nanghailo abang. Election kehai atum. BJP election kehai atum Congress atum abang nangne pudun thukok. Same lo ke. Kalima. Lasi nangtum le matha noi. Komatsi ahok keklem ma? Komat aphan ma pehai nangji. Kepahai nangji abang ke. Nangli labangso keber alongsi dolo. Vote kechok. Lasi nangtum matha pame noi. Ahok jongsi nangli somar, nangli somar aphan longle phelang jok nangji pulo tangte, number one ke APHLC pahai nangpo. Lahelo. Akaprek thang a-solution avelo. Sakori pen chenglok kadokave ta itum si long-et nangji pulo tangte lahenlo. Lasi pinong ve abang ke. Neli kejut apor ako, appeal ingtung hala, Karbi Youth Festival aputhak. Ako appeal kangtung, kachiningri kangtung ke lalo je, ilitum kadokave ta dun nangji. Seta itum keduk pen, kachipisung pen, kachori kachorlam kelong apoisa an. Nanglitum keche atum adukan along damra, bostu nam damra, hadak cho damra, hala keche atum aphan nanglitum apoisa pithu rongredet nangji. Nanglitum tribal atum, Karbi lapen akaprek tribal atum adukan, adim si, hotel si, tame jat tame, hadak si chonam dam chot nangji. Pupite, ilitum bang keche atum adukan along dam thurong lote, hala keche atum, itum ahotur halatum, itum alongle, itum asakori nangkethi-et atum aphan kapangtang thu cheplangdetpo lake. Lasi kadokave aphan choro lo, pini nelitum labangso talk show nangkelangdun pen arong arong, non ke network kedo adim si ke-ong lo, lapen kelang pen, kamunthi pen rat aphan kapachini lapen kachini aphan bor-i ra kevangji apor ilitum adet jok nangji pule mathanoi. Neli bill kelongji dolang, neli lason nangji dolang pu abangke mathathe te ra, non kevangji election, MP election abangke nanglitum munthi pamenoi, komatsi ahok alam kaningje ma. Pini APHLC along isi bak alam ta pini ahok kali puke rat atum ta chinitanglo. Lasi nangtum tame kachinine atum tame non kachini aphan nangtum arong tin nang labangso alam chesar aphansi nelitum labangso talk show pen pachini ponlo. Apor ta dolo, pini labangso talk show bangpi panelist aphan ta neli labangso kachophalong mesen pen rat aphan kapachini thek pon alam pen aphan ta choro lo. Lasi pining de labangso talk show ke neli